Bulion siang debata. Ditanihon debata do suara anggu-anggu di pangsonai. Doa semua rohana. Aidang romo rohana nida hamatian di parjahati. Alai mulak manian tumadikon dalanna asa mangolu ibana. Alani i diapulido bangsona nau mandate asa ngamida kuaso hamulion di Tuhan inai. Saya ibu ayah Jesaya itu ayat 10 turun nomor 10. Jadi dinas saya buatan yang hamuma kalian dinompak di sidau dan nomor saya kamu pau motor dohoto debatanku naik berjalan di ini apalah Tuhan sendiri mangalehon sada tanda dihamu idama gabe-gabean masa dan terbaca jalan tunggu sada jalan renonna makwarna imanu. Yesaya siang ayat 5 dohon mono aidunga tubuh di hita sada poso-poso di leon tu hita sada anak papai tua barana do sogot ada jauh jala bahinonna guarna si patahi alomana si urubalang di debatan ama sadelin di lelena raja di hadameo bahen haga ganda di hada jauh dohot hadameo naso marujung di habangsa di sidau dohot di hada jauh naik pahoton dohot patubuh marhite patik dohot hati goran olat nyondro di sadelin di lelena amuruhon di jago baseko patupahan semuanya. Jeremia 27 ayat 5 dohot ono idama narodo akka arisogon ninna Jehovah tidak konokuma disidau sada tumpur natikon nabakti raja jalan abista jala hacong cokron nama uhum dohot hatikoran ditanwe diangka ari dapaton dua ma juga jala Israel marsona diingananna jala ondo kuarna dohonon diharap Jehovah parpitoranna. Yesaya 10 sada ayat 1 2 dungi kuarna sada tuna sia tupo di sisai jala barpagul masada tubuh tumis dan tubuh sia kuarna jadi sombong maju ibana todi di Jehovah todi di habis umur dohot habis tanah todi di panutunyon dohot hadugohon todi di parbinoton dohot biar maradopun Jehovah. Maria iya situ maho alego Sion marolopolop maho alego Yerusalem idama naroma raja tumo patrol taktigor ibana jala sifat mona jala naserek dorohana jala masihudul di halode dohot nekana di halode inaina. Ezekiel 24 ayat 27-24. Jala ahu patikdak minasida sada marmaha asa ibana marmaha nasida ibana kosok kusidau ibana marmaha nasida jala ibana gabi marmaha nasida jala ahu Jehovah sendiri gabi ibata nasida jala kosok kusidau panganajai hitongan nasida ahu Jehovah do nama tuki. Amin.
di baga-baga di haroni Mesias di patuduhon di batado tujol mai polong doat lasi di rohana di perbagado haroroni si palua lawu palua ojol mai sian ihot-ihot di si polisi. Yesaya 40 ayat 7-5. Suara nida jauh-jauh di holomonan, pauli hamu dalam di Jehovah, patiur hamu di adarat dalam belum di jebatata. Ikokuhan dong nasarura, jala parejeto nasadolok do betul-betul, jala gabena hormat do hormat Tuhan, jala gaberura tanggung di dulu. Jadi patarma hamu yang di Jehovah, jala sangai nasa sibuk marnidasa, ay pamangani Jehovah do betul. Yesaya 40 ayat orang sakro di walu. Adong sada suara nama do, jauh-jauh mau. Jadi do nama. Ada jauh holokku. Duh do nasa sibuk. Jalan dusun bunga pasur hina di kandai sudena. Nunga malos duti, nunga marurus bungai. Ay nunga mangopus to di Jehovah tu si. Tongon kahe, duh do paksoi. Nunga malos duti, nunga malurus bungai. Alay ang kuhatan ni batata, say hot doro di salelek pilerekna. Yesaya 9 ayat 1-2. Bangsa merdekani di bagasan hagolong, bernida sada panundang nagolong, bisa bersada panundang di akan nama ingani tanah kiribogan di amataya. Nunga di patoro po bangsoi, nunga di padiri honi di bana halakas di rohan na bodong, malas di rohan na sida di jolong di kohim, somon las di rohan di kotiron, somon parolok-olokon di nama kaki taban-taban. Yesaya sia ayat 7-1. Ay nunga di papuamang mo auga na ape to ibana. Dohot patahin ni abatana, dohot lisik-lisik di namangani ibana. Somon uju di are media. Ay masok-sok do masokot nasa senjata dapat senjata. Dihaturkan di tangan. Rodi ulas naman sa pemuda. Gabi si panganon ni api. Yesaya 42 ayat 1. Ruang mahamu saya pakar bangani. Saya panolong paharap hamu dari maksui, paletes hamu dari baluri, padur hamu akabatu, patilang hamu ma paktonggol di tonga-tonga di akabangsa. Yesaya 22 membuka satu sana 1-2. Tidak mau mengaku maksud Jehovah do diberitahu bahwa umat itu bersiul. Tidak mau mengaruh do ini. Tidak mau untuk ibana do ibana. Jalan maksud nanti dulu. Jadi dua lihat ada sejak bangsa kabadia akan tidak berjauh. Jalan tak kuatlah minahulungan kita masuk dan Nabi. Amin.
hasido olong ni rohana atau do ditongos si peluai asa balua garuk jol ma berdosa tapi gema harorona jala tacak pun maribana tu bagasan roharta. Mati saya dan sebuah lalu sampai ayat 21. Aku hak keturunan Yesus Kristus sama dengan uji orang di situ saya hidup dengan anak si Maria. Kebegapian dari pada siang kedepannya. Andorang semua sepat omongan dari nasi. Allah rohana benar si Joseph memang ngurus si Maria. Dan ada rohana paurang nasinya. Keditahi rohana nama yang sirakon nama soalnya. Ali dina soponi dopeta isi di rohana ida mani pina susuruan di Tuhani nama dok ibani o Joseph anak isi Daud unang alang roham mengalak si Maria kepidungan musani pe se aina si Antoni Marpadi Adonai turun isi ibani tubuhan anak mari ibana Yesus kebuat nabi Ali paluan kok misalnya sian akan dosana nasi lebih Matius ayat 22 saat 25. Masa pe sudenai asa jupakna hina tauni tuhani manitesian panirang nama do. Ida hamon gabe-gabean dona marbajui tuan anak maibana jala baheron do warna Immanuel. Lapatanna dengan tama debata. Jadi dum tersunggul si Joseph dioloi mahatani surusuruan di Tuhani. Saud madialapna diolinai alilaus so ditanda payu majuku dua gadunai jadi digowar mah ibana Yesus. Lukas 2 ayat 1 sampai 4. Dungi Roma ujui perintah yang Kaisar Agustus ikut suratan nasa jolma di gonggomanna pambilangun pertulumai uju di gonggomi Kirenius Danu Syria jadi borhat masa suwe asa disurati dan bola di pinasana. Borhat kumanan si Joseph nasiat Galilea, siat Nazaret. Nakuk turun Judea, Yehuda di si Daud, lamar buar Bethlehem. Alasia keparat dalam margani si Daud di mana. Lukas 2 ayat 5 saat 2. Pasuraton diri narap dohot si Maria orang lain. Naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida ukma ari ni hangguanna ditubuhonna anak buah bajuna di warhosma di peakon ma bagasan penggagatan ala swadok inganan na asing tempatnya nasida. Jadi adok ma berdiri di ladang kisi akta parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat 1 sampai 1. Jadi didapatkan secara seru-seruan magasida. Jalan maksimandang mah sangat pitihani umaliang nasida. Gabe maliang situ tuma. Alai hidup seru-seruan lima nasida. Unang maliang aku. Ai barita halalas nino agodang berbuat kebangunan paksaulian disandok pangsui. Ai namutumu do diampu sabor minon. Di hutan di sidau si paluai lima Kristus Tuhan. Lukas 2 ayat 12 1 sampai 4. On mapakinandaan di kamu, poso-poso lo dapat pemuna nabi nongko sudah ditanggagakan. Jalan topu maadong dongan disuruh-suruhani, tolong akan parangan panungan wabijak. Dipuji nasida debata mandong, hasangapon mani debata dibijak, dan memang ditanumon, di akan jorma halomoani. Amin. Lilin ujung hamima dohot hormat ujulu. Ketua panitia Natal Amaina
Ketua Seksi AMA mewakili Ketua Seksi Perempuan, Ketua Natal Umum mewakili AMA, mewakili INA, mewakili Sian Dewan Koinonia.
Molo taparohahor at kanamasa dinahu maliak kita. Boy rohonota na mardalan di bagasan ahulomo dobe kita di partikiano. Lam tujor do pangalaoni hajor maon di partikiano. So di habiari bede bata. Polan ngolu na di portibion nama di pasari-sari jormai. Anggo ahuluan sugudi so di sari. Ala ahulomo do nama kuping ngulu di jorma na di portibion. Gabi so di boto jorma ibe manondangi dalan si dalan anak. Madabu majolma itu ngulu naso mapak kirimon dohot ngulu naso marapor siawat to di mata. Alai dang di luas di mata jolmai manontong di bagasan agolomon. Alani disuruh di batama anakna nasasadai Yesus Kristus tu portibion. Asa disondangi ngulu di jolmai tak kasma tabayu timur litirbion. 5 ayat sada sahat betul. Efesus 5 ayat sada sahat betul. Efesus 5 ayat sada sahat betul. Ope situon ini batama hamu semua angkat anak ni haholongan. Jala pangarehon hamu mahaholongani. Somon Kristusi nama kaholongi hamu jala dilehon madirina kumokop kita gabe siwa jala pelian mahin kuap na khusus debata alai parmaninya non dogot ragam ni harorangon ro di pangarution unang matar kuat di hamu ai somonido tama di akar nabadia. Efesus 5 ayat 4 saat lo dibuat songoni nasa silakan sihaina menonton atau nasi dohot perpente itu atau sepatu alewaliatan banyak dohono ai boto cara ingat tamuma anggo di harajon di Kristus dohot di kota jangan dong siti anak di permainan manang permodan manang perrohan ahut ay siyoloi naso di batabi unang olhamu po toton nihata naman ay alan yang kaido mga mori naso di bata tuang anak naso maholoi di bahini unang mahamu gabedongan sa tohap masida ay nahulog do hamu na jolo ale tiudo ang kulwain di bagas tuani marparanga mahamu songan akka anak hati murong. Efesus 5 ayat 12. Aina sahata saun dohota tukoran dohota setona hidupan kueni nanti. Tak kasih hamuma manang dia lomi hari Tuhan. Unang mau sawan itu akak ulang ahulomon na soalong palkuena. Bisa dihamu akai pagonan. Aida di mana limoti mani lawan nasida kena bun gari ailaun. Efesus 5 ayat 1 sampai 15. Alai kebi patar doi saluna kinoruan minan kuring. Ai nasanau papata piur ai. Dibahini inan tarsungguh mau natar kodo. Jalan masian angka lamate gabe sundangan di Kristus atau manak mahamu memerek manak kasih Paulo muna songon angka kamar roham unang masongon angka mahram roham. Efesus 5 saplonon saplonon para hasil namungan itu hari-hari hasil satu lain. Biar ini unang manggabe mau kamu alai atas kamu mah manang dia lo mau rohan Tuhan unang mama kamu bae no pinanggo ai mama ko do jaga sini alai doktor di rumah kamu
5 ayat 10 sia 20. Unang mabuk hamu di bayanoni anggur, di hamagoan do di bagasan midok tondi hamuma. Bayanon hamuma hamu akka ete salmen, akka ete puji-pujian bohon ete pakedion, ete hon jalan puji hamuma Tuhan di bagasan roh hamuma. Amin. Yesus telah datang membawa
nunga kabege taringot tu si paluai jalan apa poda kita sia di bala asa tatanggale ma jolma na buruki jalan tapai baru ma hadiri otta di bagasan kode di tuan tapai mudi hutma di Turkio. Kolose 3 ayat 2 rodi 4. Akan dikijangi ma parroh kamu unang ma akan ditanaon ainunga ma teman jala bunido ngolumu rapon Kristus di bagasan jabatan alai yadungga bepatar so Kristus hamu duantai disima gabe patar nang hamu rapon imana di bagasan pasanabo. Kolose dulu ayat sia 1. Kurang masih kamu sedang. Jadi kami tangkap kamu kalau ada bukti kamu tahu maka berdoa. Jalan kita disuruh kamu naik balik. Nabi naik balik. Asal tak doa lalu pagi naik baikkan. Kolose dulu ayat 1:2-1. Ope kamu akan lakukan di jabatan akan nabarnya jalannya ulama seluruh kamu para surau suku abasaro haserebo labasuroha masih paunya jalan masyarakat sama kamu lupa malu kurangi kesada lupa tawana sama pada sana Kristus di kamu sama iman kamu. Kolose 3 ayat 10. Bahatan di Kristus marina di tengah-tengah muna kandungan sama kapistara mahamu masih jalan maskai kota manite aka ene pisalme ene puji-pujian ene pakundion ene hamu pada data di bagasa rohamuna aroha hamlateo. Kolose 3 ayat 10. Jalan nasi laut manihata manabi pambagena saluhuna imam hite kuala Tuhan Yesus. Buhut mandong oleh kata ama hite